Bailóí oribh go léir, tá an-áthas an bheim seo ag Pobal na Gaeltachta. I'm delighted to be here at Pobal na Gaeltachta virtually at the Milwaukee Irish Fest. I was here last year in person, and I'm going to sing a song called Ógánig an Chúl Chréimhigh. It's an unusual song in the sense that it seems to have come from an English ballad called The Unquiet Grave. It's a conversation between the distraught man and his lover who is in the grave. And I was very drawn to it when I heard it first, being sung by Eilish Ní Shúilleabháin from Cooley. And the words are from Martin Freeman, who collected it in 1914 in the Múscaí Gaeltacht. So here it goes at Ógánig an Chúl Chréimhigh. Ógánig an Chúl Chréimhigh, cad en tebhere go mbíonn tú, bhfuilm tú gan chéile nuair na tailear rallíonn tú. Táim se gan chéile agus an mhaoinear sealín se, céhí sin ráíorthaí nó an éinge bean tírí. Náil nach naíonn tú mé féinnig a chéad searc má chríse. Sgur mé cailín a Chúl Chréimhigh a bhíoch teimhleat san nithe. Ní aíonn tú léchar agus ní léan fiach deadhní ann, mar sin de bhíl chéime da gréine agus scuithe. San cuileat san iúd da bhí se go bhfuinneoig, sgur hínas má lámhchút, sgur oscuis orm baróg. Da hínas a síosla agus an chraoin a raibh an chóid, agus danamar go luadar gur chomhair an iseog. San cuileat san iúd da bhí agustasa, féitheoileoir na críomá agus an ihe cur Krishna. Málaimh himplá agus muinting se a gutsa, is lag a híle san iúd ga scuilthach ar goman. Beir má bhalacht chun má bháthair agus go brach chun maithair, nár leagdam tú a fósa nuair a bhí suas an bheithiig. Nuair is dóile
Orma Shavinsha Oiha Gomadan Bien mo winter plelium brare gosagert ideveng rollet avore gustu marov Moirinon legire tu hisin sam talav. Gormile Mahagrif.